สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ tcuhˉ leh laˇ ve le. Ngaˬ nawˉ poˬ awˬ heh hk'aw k'ai leh ngaˬ awˬ teˇ ca caˍ chehˇ leh le awˬ yanˇ tcuhˉ leh laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ lawˬ hkawˇ la ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nawˬ hui baˬ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ ceh tiˉ leuˉ k'o lehˬ le, awˬ chawˇ maˇ cawˬ le. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le. K'awꞈ la leh iˉ kaˆ k'awꞈ hehˉ chehˇ leh le awˬ yanˇ tcuhˉ leh lawˬ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ tcuhˉ leh ve law mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o le, laꞈ awˬ mehˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ le. Maˇ zuhꞈ e sheˍ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le teˇ geh. Taˇ baˬ laˇ mehˍ ngaˬ ceh tiˉ kaꞈ le. Taˇ baˬ laˇ mehˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi aˬ ma awˬ nyi le naˍ, laiˉ g'a suhˍ hehˉ le mawꞈ nyi le. Caˬ mawꞈ k'oˆ awˬ ha mawˬ ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'a k'awꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi aˬ ma awˬ nyi le naˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Ngaˬ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ ve le chi teˇ ceuˬ le. Chi teˇ ceuˬ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ ve teˇ suhˉ gaˬ oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ nyi suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la oˬ naˉ. Naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo hk'aˬ nyiˇ hkiꞈ kaꞈ maˇ yawˇ a mawˬ le hk'e kaꞈ. A lo, chu htaˇ k'o chu tuˬ chi awˬ te sha jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˇ e tuˬ ve chi lehˬ le te haˍ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Chu tuˬ chi awˬ te sha jaˇ, yaꞈ hk'aˇ cawˇ e tuˬ te ve chaw haˍ jaˇ le. A lo, nyi shehˆ haˉ hk'a jehˇ ca keu piˇ k'o naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo chaw nyi shehˆ kiˇ lo awˬ taˆ la ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ ha pa pa caˇ tuˬ ci kaꞈ ve te kaꞈ le k'awꞈ cawˇ e tuˬ chaw te haˍ jaˇ mehˍ le. A lo lo le, caˇ htaˇ k'o caˇ mehˍ a le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ bvuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o dawˇ hui ve yoˬ le, dawˇ hui ve le. Le, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le taˇ leuˇ piˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ le. Chaw paˆ oˇ paˆ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw paˆ oˇ paˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ chaw paˆ oˇ paˆ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga feu piˇ a laˇ. Ngaˬ ve caˬ mawꞈ ehˉ kaꞈ haiˉ te jaˇ k'oˆ ma. Laꞈ sheh htaˇ leh haiˉ ceˇ le haiˉ mehˍ le. Shaˍ ca hkaˇ bon awˬ caˇ chehˇ ve le teˇ hkui taˆ la tuˬ yoˬ le yawˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ ca g'uiˇ caˍ piˇ leh mehˆ meuˇ naˆ e ve law mehˍ. Heh hk'aw le g'uiˇ k'ehˉ oˬ teˇ hkui gaˇ oˬ hpu meuˇ suhˍ teˇ shehˍ shaˉ g'a laˇ oˬ. Mehˆ maˇ mawˬ le mvuhˇ hpeuꞈ leh mehˆ maˇ mawˬ. Hpu meuˇ suhˍ teˇ shehˍ shaˉ g'a veu laˇ leh awˬ g'uiˇ k'awꞈ la ve le. Iˉ kaˆ k'awꞈ hehˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ la ve naˉ. gaˬ la peuˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e paˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le hto laˆ mehˍ laˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ hto laˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw mvuhˇ yeˬ la-o leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ ngaˬ geh k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ peuˬ yoˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ ve. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ yaꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve leh awˬ le. A lo, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ gaˬ la ve awˬ viˉ ma na bon law k'aw peuˬ aˉ k'o nawˉ hpa doꞈ law mehˍ le. Kaˇ daꞈ ceˇ 136 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, gaˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Hk'e k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a ve k'oˆ ma le chaw yaˇ chaw le. Piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ le, nyi haˉ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'a suh g'a piˇ ve mehˍ le. Shu aꞈ piˇ peuˬ a leh awˬ shu yawˇ awˬ to g'a meuꞈ jehˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to fawˉ mehˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o cawˇ lawꞈ keu lawꞈ ve awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ g'a fawˉ mehˍ tuˬ naˉ le. Hk'a dehꞈ g'a nyi leh g'a piˇ ve le. Piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ heh hk'awꞈ k'ai aˉ oˬ le, poˬ htoˇ nyuˬ suhˍ kaꞈ awˬ viˉ ba e te awˬ lawn le. Mvuhˇ nyi ha pa ku viˉ kaꞈ viˉ awˬ lawn mehˍ le, ngaˬ e te yaꞈ ve le. Mvuhˇ nyi ha pa ku viˉ kaꞈ viˉ awˬ lawn le, nyuˬ suhˍ kaꞈ awˬ viˉ viˉ ba e te awˬ lawn le. Ngaˇ kaꞈ awˬ caˍ pehˇ leh hpiˇ liˆ hpiˇ liˆ te toˇ a laˇ leh a lo nyi ma sha cawˬ aˉ heˆ le. Nyi ma sha jaˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, loꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ tuˬ ve, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve a tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ le. A loˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve chaw k'oˆ kaꞈ vaiˇ ve k'oˆ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, teˇ hkui teˇ kaꞈ mehˆ meuˇ na yoˬ k'oˆ ma. Yaˇ liꞈ hiˇ yawˬ ca g'awˬ hk'awꞈ a kanˉ hpehˇ a le. A le naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui tiˉ yoˬ le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ awˬ yanˇ peuˬ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ neˇ hui aꞈ maˇ law laˇ mehˍ. Hk'e k'o neˇ hui kaꞈ naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ le taˇ ca law chehˇ le, yawˇ kaꞈ neˇ hui aꞈ maˇ law laˇ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ puiˉ haˉ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, le awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ poꞈ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ a lo, aˉ poꞈ maˇ gaˬ la e kaꞈ hpfuhˇ baꞈ kaꞈ feu laˇ oˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve แฟนรายการ teˇ g'aˇ le le, FC teˇ g'aˇ le le le, dawˇ nawˇ tuˬ le teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le g'a ga vuiˬ laˇ sheˍ mehˍ le. Feu hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˇ ve le, 250 baꞈ ve teˇ hk'oˆ ve le. Hk'e te leh hawˇ g'a taˍ ve awˬ mehꞈ 10% lehˬ le, ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon tehꞈ a leh taˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon le 10% nuꞈ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ le, g'a taˍ ve awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon g'a ve mehˍ le, awˬ bon g'a ve le, awˬ bon g'a ve le. Aˉ poꞈ g'a ga vuiˬ laˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, g'a taˍ ve 10% chaw le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law leh teh a ve yoˬ mehˍ. Aˉ poꞈ kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ shaˍ teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Taˇ diˇ laˇ heˍ mehˍ, sa taˇ maˇ g'a na k'ai htaˇ teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ le teˇ hkui. Sa taˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui law a laˇ sheˍ mehˍ le, aˉ poꞈ maˍ laˇ shaˍ le, aˉ poꞈ le. Laiˉ g'aˇ tuˉ k'o g'a mawˬ hehˉ le, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ maˇ g'a mawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw le. G'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ diˇ laˇ le. Mawˬ bvuhˇ awˬ taˇ k'oˆ laˇ mehˍ laˇ. Mawˬ bvuhˇ awˬ a tcuhˉ taˇ k'oˆ a laˇ mehˍ laˇ le. Nyi ma sha sha hpehꞈ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ lawꞈ lawꞈ taˇ te mehˍ le. Dawˇ haˍ puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ chaw, oˇ ve teꞈ ceˇ mawˇ vaiˇ ve ceˇ mehˍ laˇ. Le aˉ poꞈ nyiˇ yaꞈ cawˬ taˍ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nyiˇ yaꞈ le. Size le, size kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ le. S kaꞈ shaˍ ve mehˍ teˇ pawˆ S kaꞈ laiˉ g'aˇ S. Yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ laˇ leh le. Yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ size S kaꞈ te a ve yoˬ le. Mawˬ le naˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hkawˇ viˇ leh hk'aw กลม le, k'awꞈ peꞈ g'awˇ leh k'awꞈ peꞈ chiˇ ve le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga veuˬ laˇ mehˍ le. Le caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ le awˬ moˍ te veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve le yehˬ k'a le. Awˬ yaˇ awˬ pa awˬ e le teˇ geh veuꞈ leh awˬ ha htawꞈ kaꞈ nyi sha ve le. สีน้ำเงิน chaw เด่น ve mehˍ le. Hk'e k'oˆ leh Laˇ huˍ hkawˇ k'o, awˬ viˉ daꞈ ve le siˉ kehˬ ve le. Hk'e k'o veuꞈ a k'o chaw kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ naˆ e kaꞈ kehˬ k'ai ve naˉ awˬ g'euˆ ba ve le. Le hpfuhˇ e ve chaw law k'o kaꞈ shaˍ leuˉ leh kaꞈ le, mehˆ awˬ shaˍ k'awꞈ hpu ve le. สีน้ำเงิน chaw daꞈ ve siˉ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ ve le. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ veuꞈ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw laꞈ k'aˉ kaꞈ keu a ve le hk'aˆ paˍ le. Chaw laꞈ k'aˉ kaꞈ g'uˇ suhˉ paˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ keu a ve le. K'awꞈ peꞈ kaꞈ keu a ve le hk'aˆ paˍ le. Laˇ huˍ ve awˬ hoꞈ tawˆ tcuh ve naˉ, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga veuˬ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ le saˍ laˇ awˬ leh hpu kaꞈ feu laˇ awˬ ve kaꞈ cawˬ le. K'o aˉ poꞈ tawˇ chehˇ ve le chi teˇ hkui le peuˬ a laˇ k'o, nyiˇ shehˆ nyi hk'e awˬ yanˇ g'a yehˇ sheˍ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o tawˇ peuˬ a laˇ k'o lehˬ feu a laˇ tuˬ yoˬ le. Feu baꞈ feu laˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Awˬ hpfuhˇ feu hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˇ ve le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ uiˍ ve i ve kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hawˇ ve yoˬ le. Awˬ mehꞈ chi ma ma te caˇ ve maˇ heˆ le. Chi ve chaw dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te a ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le, chi tawˆ a ve chaw teˇ hk'awꞈ biˇ awˬ lawn le. Chi htaꞈ pa taw dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve yoˬ le. Le aˉ poꞈ siˉ chi yoˬ le hk'aw k'awꞈ piˍ g'awˇ e leh le k'awꞈ piˍ chiˇ e ve le. Le awˬ viˉ daꞈ jaˇ mehˍ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ le hk'a dehꞈ kehˬ te tcuh ve le kehˬ le awˬ viˉ teˇ g'uiˬ le hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ g'oꞈ hkeh le kehˬ te tcuh ve le teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve mehˍ le. Awˬ hkeh le teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ kaꞈ pawˆ k'ai leh aˉ poꞈ kaꞈ coˇ kaꞈ teh a laˇ yoˬ le. Saˍ caˬ kaˇ bon maˇ taˆ la law le. Yawˇ awˬ ca iˉ kaˆ heˆ chehˇ ve hehˉ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ngaˇ awˬ ca caꞈ chehˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o yaˇ kaꞈ cuˇ leuˉ k'ai awˬ le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ taˇ diˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve a lo ngaˬ na ve teˇ yanˇ htaˇ le a lo nyi ma hk'aw geh jaˇ le hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le yawˇ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ le, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ yehˬ chaw shu yehˬ dawˬ ve naˉ hk'e k'o mehˆ g'uiˇ tawˍ ve ceˇ, oˇ paˉ te yehˬ chaw veuꞈ k'aˇ chi huˉ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ chi nyi ve ceˇ, yehˬ shehˍ ma chi teˇ g'aˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi mehˍ aˉ kehˬ suhˉ e yoˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ, chi kaꞈ chi pawˆ law hk'e teˇ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ hpawˇ k'oˆ maˍ ve naˉ maˇ kehˬ k'oˆ ve naˉ le, oˇ paˉ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ maˇ kehˬ k'oˆ ve naˉ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e teˇ k'oˆ ve ceˇ le hk'e te leh teˇ pawˆ gaˬ leh k'awꞈ nyi nyi ve chaw kehˬ k'awꞈ te mawˬ ve ceˇ, oˇ, ngaˬ k'oˆ piˇ ve kaˇ e ve hkawˇ oˇ paˉ awˬ kaꞈ, yaꞈ nyi gaˬ leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi ve kaꞈ kehˬ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ ceˇ, awˬ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, aˬ ma te, nawˬ mehˆ g'uiˇ suhˉ e k'ai leh ngaˬ suhˉ a leh kehˬ k'ai leh mawˬ ve a le a k'oˆ piˇ ve ceˇ le, awˬ tehˬ tehˬ k'o mehˆ g'uiˇ suhˉ e k'ai a ve naˉ le, hk'e k'o hk'aˬ pawˆ nyi kaꞈ suhˉ e teˇ mawˬ ve naˉ maˇ kehˬ ve le, hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o chaw yaˇ chi a shu yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nyuˇ kuiˬ le, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ nyi maˇ mawˬ law ceˇ. Hk'e te leh, teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ heꞈ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ tawˇ g'a veu laˇ ve mehˍ le, ngaˬ kaꞈ na leh le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ a pi teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ chaw bon yehˬ k'ai ve ceˇ le, mehˆ kehˬ keu a ve naˉ hk'e te leh bon yehˬ k'ai leh, yawˇ chi mehˆ oˇ teˇ nyi mehˍ, bon yehˬ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ le le mehˍ, si tiˉ mawˬ ve ceˇ le, oˉ k'oˍ aꞈ mehˆ hpfuhˇ aꞈ kaꞈ si tiˉ tiˉ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ nyi kaꞈ si tiˉ mawˬ ve ceˇ le, cawˇ awˬ k'aw jaw hk'oˆ mui a ve, awˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ nyi kaꞈ si tiˉ mawˬ ve ceˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Poˬ htoˇ chaw chi teˇ g'uiˬ mehˉ kaꞈ maˇ heˆ ve lawˬ, k'uˉ chi jaˇ ve hkawˇ si diˇ diˇ yoˬ. Si ciˉ poˬ law k'oˆ ceˇ le, si le si ciˉ poˬ law k'oˆ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ heˆ ceˇ le, yawˇ ve mehˆ kehˬ aꞈ si ngawˇ a ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hpawˇ nyi kaꞈ si teˇ mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o shu aꞈ ceh teˇ g'aꞈ nyi shu awˬ lawn teˇ g'aꞈ k'oˆ ve le, a shu yawˇ awˬ to k'o maˇ chiˇ nyi ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw shu awˬ lawn chi ma ma shiˍ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve naˉ le awˬ lawn peuˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve le. Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'oˆ hpawˇ le teˇ geh hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le feu taˆ laˆ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to laˬ maˇ gaˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, sa taˇ feu taˆ a laˇ le. Hk'e te leh loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ g'a mawˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. G'a ga กดติดตาม กดถูกใจ le, subscribe teˇ hpaˍ g'a ga nyiˇ hpehˇ a laˇ le, tuˬ loˍ k'o ehˉ g'a ga hiˆ a laˇ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ hui geh awˬ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui geh awˬ kaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ le. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ le g'a ga laˇ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ le, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le, 23 nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo 23 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Caꞈ mawꞈ ehˉ kaꞈ laꞈ sheh chiˇ maˇ taˍ-oˬ ceˇ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ chehˇ ve le yawˇ kaꞈ le, caꞈ mawꞈ ehˉ kaꞈ le. Le, yaꞈ nyi awˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ la hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ leh, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh le Laˇ hu, teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le รายการ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a loˬ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ le. Laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o le, awˬ hk'e taw maˇ laˬ jaˇ le, maˇ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpuˇ le teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ le mvuhˇ awˬ le จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ, จังหวัด le ตาก hpawˇ le, จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ le, จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ le. Peuˬ laˬ ve teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le chaw kaꞈ suh ve le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ le, awˬ hawˉ hpawˇ le จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ maˇ k'oˆ จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, 24 nyi taˍ leh 26 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ ceˇ. Te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ te leh kuˉ htiꞈ hpawˇ te leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 27 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ k'ai leh, laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ le chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ พายุโซนร้อน le maˍ awnˍ k'oˆ ve teˇ diˬ nuˇ Hpiˇ liˇ piˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve chi kaꞈ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'awˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hpawˇ tuˉ k'o maˇ heuˆ la ceˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ maˍ awnˍ k'oˆ ve teˇ diˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'awˬ le awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ taˆ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ nyi a nyi shaˍ le chaw paˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ ve lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a ciˉ cawˬ maˇ law le. Aˍ daˍ maˍ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์, อ่าวไทย hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์, kuˉ htiˆ hpawˇ 30 เปอร์เซ็นต์ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30 เปอร์เซ็นต์ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo 40 เปอร์เซ็นต์ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai law le. Hk'e te leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi tuˉ k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Teˇ ha ve 40 เปอร์เซ็นต์ k'awꞈ beh hoˆ taˍ ve chi kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ maˬ ลำพูน ลำปาง leh จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ maˇ laˬ laˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ laˬ ve chi teˇ hpaˍ le sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ g'aˇ le kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ aw le. Awˬ viˉ ma Emerisi kaꞈ le watching with our people ceˇ nawˬ hui geh teˇ geh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi meh caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ oˬ le. Meh caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ paˍ maˇ laˬ law ceˇ. Awˬ caˇ chehˇ leh iˉ kaˆ k'awꞈ hehˉ k'ai leh maˇ laˬ aw le naˍ maˇ suh le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi gawˬ lehˬ a moˍ pehˆ te aˉ laˇ ve le. Le iˉ kaˆ hehˉ k'ai yawˇ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ caˇ chehˇ aˉ ve iˉ kaˆ hehˉ k'ai a ve le. Ngaˬ awˬ maˇ caˇ le iˉ kaˆ ceh hehˉ a leh teˇ pawˆ teˇ chaw a g'uiˇ laˬ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ aw mehˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ, nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le laiˉ g'aˇ. Le laiˉ g'aˇ feu taˇ laˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ paˍ saˇ hpawˇ kaꞈ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai awˬ lawn mehˍ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le laiˉ hpawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ feu laˇ chehˇ ve le. Awˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ peuˬ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดแพร่ hpawˇ maˇ k'oˆ le, พิษณุโลก le เพชรบูรณ์ จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ peuˬ e gehˇ sheˍ le. Hk'aˬ hk'e ma luˬ k'ai siˆ k'ai ve htaꞈ le g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o le รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve le te mi maˇ k'oˆ le, mawˇ jeˬ te taˍ ve iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ e ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ law k'o teˇ hk'awꞈ ma g'a caˇ tuˬ awˬ pon muiˬ taˍ ve chaw le maˇ g'a, awˬ suhˍ awˬ nyu maˇ g'a tawˆ la heˍ kaꞈ le iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ e leh le laiˉ g'aˇ law k'o nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา leh awˬ le รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร teˇ moˍ htaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน mvuhˇ lanˉ teˇ diˬ htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ luˉ baiˬ ve awˬ ti htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hpu chi teˇ diˬ lehˬ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve hpu diˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e teh taˍ ve ceˇ mehˍ le hk'a dehꞈ na le. Te mi le, te mi te-a ve teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ luˉ baˬ-e ve law k'o, hk'aˬ nyiˇ lai luˉ baˬ k'o oˇ nyiˇ lai tehˆ leh ga piˇ ve ceˇ le. Luˬ k'ai seˆ k'ai taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve hk'aˇ suh ga piˇ ve ceˇ. Le te mi law k'o teˇ lai ve aꞈ 1340 baꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le iˉ kaˆ htuꞈ leh iˉ kaˆ luˉ baˬ ve te mi teˇ hpaˍ naˉ le teˇ lai ve aꞈ 1340 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui ti taˍ ve mawˇ jeˬ le, g'uˇ caˉ miˬ maˇ k'oˆ aˉ hpiꞈ miˬ sa maˉ miˬ le, พืชไร่พืชผล ceˇ le chi ve kaꞈ teˇ lai ve aꞈ 1980 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ htuꞈ leh iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ ve le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve hk'aˬ nyiˇ lai luˬ k'ai k'o oˇ nyiˇ lai tehˆ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh sehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o le, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ luˉ baˬ k'ai taˍ ve htaꞈ teˇ lai ve aꞈ 4048 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le, ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ leh iˉ kaˆ luˉ baˬ leh le luˬ k'ai seˆ k'ai taˍ ve hk'aˇ suh tehˆ leh ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo 30 lai hk'a gaˬ ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย awˬ moˍ leh le ผู้ว่าราชการจังหวัด naˉ le, yawˇ hui k'ai leh le chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le luˬ k'ai seˆ k'ai taˍ ve hk'aˇ suh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve naˉ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน mvuhˇ laˬ k'oˆ ve chi teˇ diˬ le laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo 14 จังหวัด awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve le te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo luˬ k'ai seˆ k'ai taˍ ve 14 จังหวัด ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na le จังหวัดกำแพงเพชร ceˇ, จังหวัดเชียงราย ceˇ le, จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน le, จังหวัดแพร่ พิษณุโลก le, เพชรบูรณ์ พะเยา hpawˇ, จังหวัดน่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ จังหวัดเลย หนองคาย และจังหวัดอุบลราชธานี ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 14 จังหวัด chi awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน mvuhˇ laˬ k'oˆ ve teˇ diˬ htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ k'ai taˍ ve hk'a peu-eˬ 23182 yehˬ k'a law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, iˉ kaˆ luˉ baˬ k'ai leh iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ k'ai seˆ k'ai taˍ ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ lai htaꞈ shawˍ ve law k'o, 88305 lai hpaˆ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ti mi law k'o le 71695 lai ceˇ. Leh le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ miˬ maˇ k'oˆ mawˇ jeˬ te-a ve awˬ miˬ te-a ve naˉ le, sa maˇ miˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ shawˍ ve 14758 lai ceˇ. Leh le iˉ shiˍ cehˬ iˉ kaˆ luˉ baˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve 1870 lai ceˇ mehˍ le chi lehˬ, peuˬ laˬ ve 17 nyi 8 ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ k'ai seˆ k'ai taˍ ve g'awˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Le chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh jiˬ cheˆ peuˬ ve naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ law k'o lehˬ le nyi ma kaꞈ hk'a caweh luˬ ve yoˬ le. Cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ma g'a caˇ tuˬ le, shiˍ miˬ te-a ve maˇ k'oˆ, sa maˇ miˬ te-a ve, iˉ kaˆ htuꞈ leh suh ve maˇ k'oˆ le, ti mi caꞈ te-a ve le, suh laˇ k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma g'a caˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh le, muiˬ keu taˍ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma luˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma hk'e taw taˇ luˬ mehˍ le. รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ law le, k'awꞈ caˉ leh ga laˇ k'ai tuˬ k'oˆ-a ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ lehˬ le, a naˍ hko viꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A naˍ hko viꞈ haꞈ shaˉ ve chi kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, le ngaˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ tuˬ leh haꞈ shaˉ ve ceˇ le, ngaˇ nyi ceh tiˉ le. Ngaˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ tuˬ leh haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ. Awˬ leuˉ ngaˇ nyi law k'o faˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, kanˉ te ve kaꞈ le ngaˇ nyi ceh tiˉ kanˉ te k'o a hkawnˍ lawˬ g'a ve naˉ. A naˍ hko viꞈ haꞈ shaˉ ve kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o oˇ hk'e te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui maˇ awˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ naˉ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ maˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ hko viꞈ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ le maˇ naˍ jaˇ law ceˇ mehˍ le, maˇ naˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa law k'o kaꞈ, a naˍ hko viꞈ htaꞈ le haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le Molnupiravir maˇ k'oˆ, Favipiravir teˇ hpaˍ kaꞈ le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ ร้านขายยาเภสัช teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teh hawˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, le a naˍ hko viꞈ chi kaꞈ neˇ hui geh awˬ teˇ geh chehˇ k'ai hpehꞈ laˇ-oˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ law k'o le, le yawˇ htaꞈ teˇ kawˆ jehˇ chehˇ k'o g'a meuꞈ jehˇ suh la tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la maˇ le, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ peh jaˇ mehˍ le mvuhˇ awˬ paˍ tu htaˇ hpeh maˇ k'oˆ hku mui teˇ taw hpawˇ k'ai piˇ a nyi le, kaˇ laˇ lo suhˍ daꞈ le guiˇ toˇ chehˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le เศรษฐกิจ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la ve awˬ hpawˇ awˬ hk'aˇ mawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ, awˬ suhˉ teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh ve chaw 230,000 g'aˇ k'awꞈ piˇ a ve le, k'awꞈ htehꞈ a ve naˉ. Hk'e k'o, teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 230,000 g'aˇ le โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu la ve biˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ keu htehꞈ maˇ g'a oˬ le โครงการคนละครึ่ง le. Ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo biˇ oˬ ceˇ le, hk'a peu-eˬ 230,000 g'aˇ awˬ suhˉ teˇ moˍ piˇ ve le. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ piˇ a ve lehˬ, 26,500,000 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ piˍ teˇ moˍ peuˬ laˇ ve awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ yehˇ laˬ ve chaw teˇ moˍ law k'o le, nawˬ hui ehˉ paˍ awˉ tanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ a heꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˬ heꞈ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ ve chaw a hkawnˍ maˇ cawˬ ceˇ, biˇ oˬ ceˇ le, biˇ oˬ ceˇ le. Le, biˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o biˇ oˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ piˍ teˇ moˍ tuˉ k'o ehˉ paˍ awˉ tanˇ hk'aw loꞈ e leh ยืนยันตัวตน hpehꞈ awˬ ceˇ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ k'o, chaw ngaˬ ve Messenger hk'aw bvuhꞈ ka laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Aˉ poꞈ le, fuiˍ laˇ g'a ve yoˬ. Fuiˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ heuˆ mehˍ le. Fuiˍ hpfuhˇ maˇ heuˆ le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ hpfuhˇ teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le. Hk'e te leh g'a taˍ ve awˬ mehꞈ awˬ pui yuˬ tawˆ a leh le, g'a taˍ ve awˬ mehꞈ law k'o, 10% le haˍ yaˇ g'uˇ yaˇ awˬ pon taˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง le ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ha pa suhˉ k'awˇ nyi teˇ ha pa htaˇ le, teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ g'a ve naˉ โครงการคนละครึ่ง le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve โครงการคนละครึ่ง te awˬ k'o, baꞈ hk'aw co k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Nyiˇ yaꞈ teˇ geh yehˇ k'ai maˇ g'a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ heꞈ ve teˇ moˍ chi teˇ hkui โครงการคนละครึ่ง yaˇ hpehꞈ heꞈ ve yoˬ le keu leh le. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ awˬ nyi le nawˬ hui baꞈ hk'aw co k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ law k'o le โครงการคนละครึ่ง maˇ g'a k'awꞈ yehˇ awˬ naˉ le. Teˇ g'aˇ ve teˇ yaꞈ ceˇ teˇ leuˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o le, baꞈ hk'aw co hk'a peu-eˬ awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ ve ceˇ le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi le k'awˇ ha pa htaˇ taˍ leh 19 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ e ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ baꞈ peuˬ laˇ ve yehˇ jaw ve baꞈ hk'aw co maˇ yehˇ awˬ ceˇ. บัตรประชาชน teˇ pawˆ tiˉ baꞈ hk'aw co awˬ ta te leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ suhˉ hpawˇ law k'o kaꞈ le, haˍ tehˬ haˍ na ve laˇ maˇ heˆ leh maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn hk'aw mo hiꞈ keu a ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ le, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca g'a ve le, 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ g'a ve teˇ moˍ law k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ shawˍ keu law mehˍ le, maˇ g'a ceˇ le. Htaꞈ na hk'a awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ sehˉ cawˬ ve kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le, maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, baꞈ hk'aw co law k'o, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu heh taˍ le. Chi teˇ hkui โครงการคนละครึ่ง le ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve le, gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ nyi nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ chaw le kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Kanˉ te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ ca piˇ ve awˬ nyi te tuˬ yoˬ ceˇ. มหกรรมอาชีพและนัดพบแรงงาน k'oˆ ve le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ nyi nyi k'awˇ ha pa ceˇ le awˬ ti lehˬ le, โรงแรมคุ้มภูคำ ceˇ mehˍ le, โรงแรมคุ้มภูคำ ceˇ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, kanˉ ca piˇ ve awˬ nyi te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ ti chi ve awˬ hk'aw lo k'ai leh nawˬ hui kanˉ ca ca hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, le kanˉ ca nyi te gaˇ ve law k'o le, ha pa suhˉ nyi nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le kanˉ ca piˇ ve awˬ nyi te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh nyi law teˇ law law k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, กรมที่ดิน hpawˇ k'oˆ ve le ngaˬ hui miˬguiˬ liꞈ maꞈ cawˬ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ liꞈ maꞈ maˇ cawˬ, te caˇ muiˬ caˇ tuˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ le, teˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te leh maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o le, miˬguiˬ liꞈ maꞈ cawˬ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ รัฐบาล yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te maˇ haꞈ shaˉ leh hk'e te baˬ ve law k'o le, miˬguiˬ oˇ ve lehˬ le, รัฐบาล le mvuhˇmiˬ ve mawˇ te shawˍ hk'awꞈ ve ceˇ le, yuˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ cawˬ leh le, teˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, teˇ chi hk'awꞈ leuˉ k'ai-oˬ naˉ le, le teꞈ chiˉ maˇ te caˇ ve le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te maˇ haꞈ shaˉ naˉ hk'e naˉ beuˬ hk'e te baˬ ve law k'o le, กรมที่ดิน hpawˇ k'oˆ ve le yuˬ hk'awꞈ leh mvuhˇmiˬ ve miˬguiˬ te hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui te caˇ tuˬ ve miˬguiˬ g'a ve naˉ le, te caˇ muiˬ caˇ tuˬ ve miˬguiˬ g'a ve chi kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ le, ngaˇ hk'awꞈ le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te caˇ maˇ haꞈ shaˉ leh hk'e te baˬ ve law k'o kaꞈ le, mvuhˇmiˬ รัฐบาล yuˬ hk'awꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o miˬguiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a te caˇ ve naˉ le, g'a te caˇ g'a haꞈ shaˉ ve le. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ ve le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ kaꞈ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le a shaꞈ peu-eˬ law mehˍ le, hkawꞈ chi hk'awꞈ biˇ ve naˉ. Hk'e k'o kaˇ jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ leh le jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la-oˬ ve naˉ. Ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ chi ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัด le awˬ suhˉ teˇ g'aˇ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Yawˇ awˬ meh นิรัตน์ meh ve ceˇ le, พงษ์สิทธิถาวร le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ te la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ naˉ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ chi ha pa งบประมาณ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve naˉ le, งบประมาณ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ผู้ว่า awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˉ hpiꞈ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ le yoˬ mehˍ le. Aˉ hpiꞈ kaꞈ hk'aˆ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ, teˇ kiˉ lo ve kaꞈ awˇ ha hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hoˬ le, aˉ hpiꞈ le, พริกขี้หนู ceˇ le, aˉ hpiꞈ yehˇ cheˇ cheˇ ve hpehꞈ jaˇ le. Aˉ hpiꞈ chi teˇ yaꞈ chaw i jaˇ, yaꞈ hk'aˇ hpeh ve hpawˇ k'oˆ la k'o hpehꞈ jaˇ le. พริกขี้หนู k'oˆ ve le, teˇ kiˉ lo ve awˇ ha gaˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui aˉ hpiꞈ hpfuhˆ taˆ laˇ ve le hk'ai te naˍ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ suhˍ law k'o oˇ hk'e ma aˉ gaˬ mawˬ k'oˆ ma, oˇ hk'e ma ma leh aˉ gaˬ hehˉ le, teˇ nyi ha hk'e ceh yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ tawˆ la ve k'o jaˇ le, jaˇ le, le jaˇ jaˇ le. Chi kaꞈ naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ k'oˆ ve law le, g'aˇ hpfuhˇ taˆ k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui social media hpawˇ, online hpawˇ, a lo sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ TV hpawˇ maˇ k'oˆ, laiˉ hpawˇ kaꞈ le, Facebook hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ moˍ k'oˆ ve แชร์ลูกโซ่ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, Forex le, oˇ ve aˬ ma k'oˆ le, Forex 3D k'oˆ laˇ le, oˇ ve le hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma chi ve le. Hk'e k'o, yawˇ hui chi awˬ poˍ htoˇ le hk'aˬ hk'e te hiˍ caˇ ve law k'o, chaw awˬ meunˍ g'aˇ hiˍ caˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ le hpu suˇ a ve kaꞈ awˬ meunˍ laˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ le awˬ ha te caˇ paˍ le TV hk'aw naˆ eˍ ma teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ le htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve g'a mawˬ le. Hk'e k'o, cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi maˇ eˍ keu a leh chi ma ma g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a mehˍ le. Chi ve Forex 3D chaw le hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, yawˇ k'oˆ ve awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ ve hpu pa ve k'oˆ ve le, taˆ htaˇ law k'o g'a maˇ ve k'o naˉ le oˇ hk'e te leh awˬ le laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ jeˬ veu laˇ leh le teˇ geh lo htu ve naˉ. Hk'e k'o awˉ lawˉ htaˇ chaw g'a awˬ ceˇ k'oˆ ma le a lo teˇ meunˍ ka k'o nyiˇ meunˍ g'a hk'awꞈ ve le. Awˉ lawˉ htaˇ oˇ hk'e k'ai ceˇ. Hk'e k'o g'a k'o g'a maˇ laˇ k'o le teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ laˬ awˬ laˬ kaꞈ awˬ chi laˬ kaꞈ lo htu ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu chi mehˇ ve ceˇ k'oˆ ma hiˍ caˇ k'ai ve naˉ le. Chi kaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve teˇ yaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ hk'a di chi ve htaꞈ le g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ keu kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve chi kaꞈ le online hpawˇ teˇ laˬ ve le. Online hpawˇ le, hk'e k'o teˇ yaꞈ law k'o พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ kaꞈ yaꞈ ve ceˇ awˬ lawn k'o chi maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ngehˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ le shu tuˬ te ve k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e ve hpawˇ te k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hpu chi ve awˬ mehꞈ g'a ve le game chi ve liꞈ guiˇ leh le chi ve hk'aw chi hk'e ma k'oˆ hk'e ma te leh g'a ve k'oˆ leh le Facebook hpawˇ taˇ cawˬ ngehˬ mehˍ le. Cawˬ ngehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shu shu paˍ leh taˍ laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Chi teˇ moˍ awˬ hk'aw chi hk'e te leh nyi hpu chi hk'e ma g'a leh awˬ tehˬ g'a ve k'oˆ laiˉ g'aˇ law k'o le hpu g'a ve slip teˇ g'uiˬ kaꞈ le oˇ a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ keu leh shu aꞈ maˍ ve te k'oˆ ma le laiˉ ceuˬ te chehˇ mawˬ le. Ngaˬ kaꞈ maˍ laˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ jeˬ laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ k'o g'a awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ te te leh nyi haˉ keu maˇ k'o le maˇ piˇ laˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ yaꞈ k'o le chi lehˬ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a lo iˉ kaˆ kaꞈ chi maˇ dawˬ a mehˍ le a lo. Hk'aw hk'aw gu a laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ taw yawˬ mawˬ jaˇ leh le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Le awˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Liꞈ sa taˇ hpawˇ le awˬ meh maˇ hteꞈ gaˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le nyi leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ le. Neˇ hui awˬ to le chi hk'e maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ naˉ le htawnˍ hk'aw maˇ g'a geh tuˬ le shu taˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ naˉ le a shu yawˇ awˬ to luˬ ve seˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ naˉ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ le. Shaˍ tiꞈ piˇ le nyi leh le teˇ ceuˬ le le kaꞈ shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui awˬ to kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon nyi mehˍ le. Hk'e k'o le teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui kaꞈ ca te yaꞈ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve k'oˆ ve chaw le suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo shu suhˉ maˇ jeˬ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le hpehꞈ chehˇ ve le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le liꞈ hiˉ chehˇ ve มหาลัย awˬ hk'aw lo hiˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ chi teˇ law daꞈ jaˇ mehˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ mehˍ le haw loꞈ k'oˍ lonˉ hui sha hpawˇ k'oˆ lo, haw loꞈ k'oˍ maˇ k'oˆ le chi ve awˬ shu hui sha hpawˇ k'oˆ ve le. Hui sha hpawˇ awˬ hk'oˆ lo kanˉ hiˇ ve ceˇ le, kanˉ hiˇ kanˉ te jawˬ ve naˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le haꞈ yuˬ ve ceˇ ha pa hpfuhˇ lehˬ le, teˇ ha pa ve 30,000 baꞈ htaꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'oˆ lo teˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le, saˉ yaˇ te a ve naˉ teˇ hk'awꞈ le, haw loꞈ k'oˍ maˇ heˆ le hui sha hpawˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve naˉ, kanˉ hiˇ jawˬ kanˉ te ve le. Haꞈ yuˬ ve ceˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ มหาวิทยาลัย hiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ te ve maˇ k'oˆ le, chef k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ leh awˬ le shu aꞈ บริการ piˇ ve awˬ chiˇ awˬ chiˇ caˍ ve hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve hpawˇ hiˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, kanˉ ca hiˇ jawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hui sha hpawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve naˉ. Hk'e k'o k'e k'awꞈ ve caꞈ poˬ liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaꞈ free ceˇ, visa kaꞈ free ceˇ le, ตรวจสุขภาพ kaꞈ free hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ประกันชีวิต kaꞈ te laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o นักศึกษา liꞈ hiˉ chehˇ ve ปวช le, hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ ceˇ le, ปวช awˬ hk'oˆ ve naˉ hk'e te leh, liꞈ hiˉ awˬ peuˬ ve ปวช ngaˇ hk'awꞈ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Hk'e k'o a shaꞈ law k'o 20 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ awˬ leuˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le chehˇ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Kaˇ laˇ hkawˇ yaw g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve shu awˬ ceuˬ te puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le, teˇ โครงการ ve awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ hk'e ceh haꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o le โครงการ awˬ hk'aw lo le, g'a te k'ai ve naˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัย htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te k'ai ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve teˇ hk'aˇ yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hui shaˍ hpaw lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te kanˉ henˇ jawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh na gaˇ ve law k'o, ศูนย์บริหารจัดการด้านโรงแรม โรงแรม ceˇ le มหาวิทยาลัยขอนแก่น hpawˇ le g'a caˉ daꞈ k'ai ve law le. Yawˇ hui hpawˇ leh caˉ daꞈ la chehˇ ve law le. Chi kaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te cai gaˇ, kanˉ henˇ jawˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa lehˬ, aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpuˇ taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ ca leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ma ga laˇ g'a naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le, ngaˬ hui kaꞈ shu ga laˇ ve teˇ taˇ law chehˇ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ lawˉ le g'a ga ve le. Hk'e k'o, รัฐบาล kaꞈ hpu diˬ k'awꞈ yuˬ teh a ve ceˇ, hiˉ hiˉ laˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ htaꞈ ga ve ceˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le hiˉ hiˉ laˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e ma teˇ yehˬ ve hk'aˬ hk'e ma ga laˇ k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o le, teˇ yehˬ ve aꞈ yehˬ ceˇ mehˍ le, โรงงาน teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a law le yehˬ ceˇ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ a ve 300 teˇ taˍ leh 500 nuˬ awˬ hk'aw lo ve yehˬ teˇ hpaˍ ceˇ le ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law le. Hk'aˇ FT teˇ hpaˍ le a tcuhˉ yaw piˇ tuˬ yoˬ, ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, 4 ha pa ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 9 ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ naˉ, chi kaꞈ le กระทรวงพลังงาน hpawˇ le hpu diˬ hiˉ hpaˇ laˬ le yuˬ teh a leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ taˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai tuˬ le hpu diˬ teh taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e yaꞈ puiˉ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1700 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ 652 g'aˇ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, comment g'a shaˍ le teˇ pawˆ lehˬ le comment g'a shaˍ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. นพดล บุญชัย นางบัวลอย กอ น้องนิด kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve hpaw na piˇ chehˇ ve ceˇ shu awˬ keu caˍ laˇ ve ceˇ le นพดล aꞈ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le, hoꞈ hkiˬ le maiˍ hpawˇ kaꞈ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve คอมฟรี ca mawꞈ kaꞈ le, le support ceˇ le support k'oˆ a law le hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a teˇ ca, ngaˬ hui teˇ ca chehˇ leh, baꞈ hk'o co maˇ g'a caˇ-oˬ hehˉ awˬ. Teˇ yehˬ k'a kaꞈ g'a ve le, teˇ sehˉ baꞈ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve shawˍ ve mehˍ. Teˇ yehˬ k'a ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve aꞈ maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ uˉ k'oˍ aꞈ g'aw ve ceˇ, uˉ k'oˍ aꞈ g'aw ve ceˇ le. Hk'e k'o, le hpu ca g'a ve teˇ hk'awꞈ ve aꞈ teˇ sehˉ baꞈ naˉ le teˇ ha pa ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ve le teˇ sehˉ baꞈ, chaw uˉ k'oˍ aꞈ g'aw ve ceˇ, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ pawˇ daꞈ leh teˇ sehˉ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chaw uˉ k'oˍ aꞈ g'aw ve ceˇ le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve uˉ k'oˍ aꞈ le le. Hk'e k'o, chaw to aꞈ g'aw ve k'oˆ ve naˉ, saˍ laꞈ ma-oˬ, aˉ hpiꞈ maˇ g'a lehꞈ kaꞈ hpehꞈ aw, aˉ lehꞈ g'a lehꞈ k'o hpehꞈ aw mehˍ ceˇ le. Aˉ hpiꞈ hk'a dehꞈ ti lehꞈ le, ngaˬ k'o aˉ k'aoˍ ti lehꞈ a ve le. Aˉ poꞈ shiˍ naˉ meuˇ teˇ cawˬ ve yoˬ le, teˇ shiˉ teˇ teꞈ tawˆ a ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ g'a ga tiꞈ tan laˇ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, na sha jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ paˍ awˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, sha maˇ awˇ ve kaꞈ haw jaˇ ceˇ le. Paˍ awˇ, paˍ awˇ liꞈ shawˇ geh awˬ ve awˬ moˍ yoˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ถ้าเราได้คนละครึ่งเฟส 5 แล้วลงประชารัฐได้ไหม ได้ค่ะ Nawˬ hui chi teˇ hkui baꞈ hk'o co maˇ cawˬ k'o hpehꞈ aw le. Yaꞈ nyi taˍ chi liˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ le. Yaꞈ nyi awˬ, mehˆ heˍ-oˬ. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ na ve ceˇ le, a lo mehˆ heˍ-oˬ le. Hk'a gaˇ-oˬ le yaꞈ sheh. Awˬ, chi kaꞈ teˇ hk'a gaˇ-oˬ ve le. Yaꞈ nyi ตำบลวาวี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve laiˉ nyi gaˬ awˬ mehˍ ceˇ le. Le mawˬ ve hk'a suh g'aw laˇ ve mehˍ le. Maˇ g'a g'aw laˇ ve k'o maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ le. Taˇ beuꞈ taˇ di laˇ le. Taˇ nyi bawˬ laˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ le teˇ g'aˇ le le le. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ aˉ poꞈ saiˉ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ-oˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o hpu kaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, aˬ meuꞈ aˉ poꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ feu-a laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ le feu-a laˇ tuˬ yoˬ le. Aˉ poꞈ สี chi teˇ yanˇ ceh tiˉ le สีน้ำเงิน le mvuhˇ naw ma siˉ laˇ le kehˬ daꞈ jaˇ ve naˉ le awˬ viˉ kaꞈ le. Hk'e k'o logo law k'o le chi yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ leh chaw keu a ve hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ keu a ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga veu laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ k'o le, hk'a shuˍ ehˍ teˇ yehˬ k'a te vuiˬ k'o nyi sha le, le, เสื้อทีม le, เสื้อ family naˉ le yehˬ k'a le teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ, size a ma maˇ cawˬ le k'oˆ k'o le, size S kaꞈ cawˬ le teˇ hkui le size S, M, L, XL, 2XL leh 3XL hk'a gaˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ yuˬ le 250 baꞈ le. 250 baꞈ ve awˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ g'awˇ-o mehˍ le, 250 ve awˬ hk'aw pawˇ ve naˉ. Hk'e te leh le, awˬ puiˇ yuˬ tawˆ leh g'a ve awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ 10% lehˬ le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon taˇ piˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ le bon kaꞈ te ve le. Le aˉ poꞈ haw g'a ve awˬ hk'aw lo le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon taˇ piˇ tuˬ yoˬ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, mehˍ po lonˉ hpawˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ hk'e te leh le mehˍ po lonˉ hpawˇ le, le teˇ kaˬ laˬ teˇ kaˬ maˇ laˬ law le. Aˉ poꞈ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le k'awꞈ piˍ g'awˇ e leh k'awꞈ piˍ cheˇ ve le. Hk'e k'o chaw laꞈ k'aˇ kaꞈ Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ keu a ve, chaw kaꞈ keu a ve le. Chaw kaꞈ nyi htehˉ keu leh awˬ kaꞈ lehˬ k'o logo keu a ve, k'awꞈ piˍ kaꞈ keu a ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ awˬ viˉ hk'a biˇ keu taˍ ve le Laˇ huˍ ve awˬ viˉ naˉ le. Le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ te taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 10 hk'oˆ kaꞈ saˍ laˇ mawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpu kaꞈ feu laˇ oˬ le haꞈ lu diˬ jaˇ le aˉ poꞈ maˇ gaˬ e sheˍ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ nyiˇ sehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o g'a awˬ hehˉ k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te a ve yoˬ le. Ngaˬ geh kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Yoˬ laˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ yoˬ le yoˬ mehˍ le. Le aˉ poꞈ saiˉ cawˬ ve mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, g'a ga vuiˬ laˇ mehˍ le. G'a ga vuiˬ laˇ le. Ngaˬ 100 hk'oˆ ceh te tawˆ a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ heuˆ gaˇ paˍ cawˬ law k'o k'awꞈ te htehꞈ tuˬ yoˬ naˉ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'aˬ nyi hk'oˆ leuˉ naˍ maˇ suhˍ le leuˉ toˇ leuˉ ma heˍ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ chi hk'oˆ tawˆ e awˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ le teˇ hpaˍ law k'o, hpu kaꞈ feu laˇ oˬ le aˉ poꞈ maˇ gaˬ la heˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o g'a ga laˇ chehˇ ve le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ pon le, dawˇ nawˇ leh g'a ga laˇ chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le, laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve 1100 g'aˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve 1300 รายการ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ g'a ga chehˇ laˇ ve 80 80 le, พี่ดีเจ ค่ะ อยากได้ค่ะ ceˇ suhˉ a le hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ chaw maˇ hk'aˇ ve yoˬ le 250 baꞈ ve chaw feu hpfuhˇ kaꞈ le, awˬ mehꞈ maˇ maˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ g'a ve awˬ mehꞈ chi kaꞈ 10% law k'o le, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon taˇ tuˬ te a ve le. Hk'e te leh feu hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˇ ve le. Feu laˇ ve naˉ hk'aˬ feu chehˇ kaꞈ feu laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. Feu hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ aˉ poꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ feu hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ ve le. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ law k'o le a lo caꞈ poˍ hpawˇ feu law k'o hk'aˆ jaˇ le. Le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ feu laˇ g'a oˬ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ le g'a ga laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ceˇ le. Heuˆ gaˇ k'o k'oˆ laˇ hpehꞈ awˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh teˇ yoˬ. A lo teˇ g'aˇ tiˉ teˇ naˍ liꞈ naˍ uˉ te ve chi huiˍ jaˇ law mehˍ. Huiˍ jaˇ le, huiˍ jaˇ le a lo le huiˍ jaˇ law mehˍ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ peuˬ a paˇ le shaˍ caꞈ kaˇ bon maˇ g'a ga laˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ awˬ caˇ chehˇ ve maˇ taˆ la oˬ law le. Awˬ caˇ iˉ kaˆ hehˉ k'ai leh maˇ taˆ la oˬ law mehˍ le. Ngaˬ k'o law a ve te a ve le. Shaˍ caꞈ kaˇ bon teˇ g'aˇ le, awˬ miˇ ma teˇ baˬ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook haiˬ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.